Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Teungku buka halaman 27. 28. Bak summa al-miyahu tanqasimu ala arba'ati aqsamin. Sampai halaman 30 wa qismus salis. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم المياه تنقسم على أربعة أقسام. أحدها طاهر في نفسه، مطهر لغيره، غير مكروه استعماله، وهو الماء المطلق عن قيد لازم، فلا يضر القيد المنفك كماء البئر في كونه مطلقا. والثاني طاهر مطهر مكروه استعماله في البدن لا في الثوب، وهو الماء المشمس أي المسخن بتأثير الشمس فيه، وإنما يكره شرعا بقدر حار في إناء منطبع، إلا إناء نقدين لصفاء جوهرهما. وإذا برد زالت الكراهة، واختار النووي عدم الكراهة مطلقا. ويكره أيضا شديد السخونة والبرودة. Bismillahirrahmanirrahim. Kemudian bermula segala ie itu terbagi ia, iho terbagi di ateueh peuet segala pembagian. Bermula salah sabohnya peuet itu ie suci, pat teuma suci pada dirinya ie, lagi yang menyucikan, ho teuma menyucikan bagi selainnya ie, lagi yang selain makruh pakainya ie. Dan bermula dianya ie suci lagi menyucikan lagi tiada makruh, itu ie yang mutlak. Pane teuma mutlak daripada kait lazim. Maka hana mudarat lah kait yang munfak seperti ie mon. Pat teuma hana mudarat pada keadaannya ie mon, itu yang mutlak. Dan bermula yang kedua, itu ie suci lagi yang menyucikan lagi yang dimakruhkan pakainya ie. Pat teuma makruh pada badan kon pada pakaian. Dan bermula dianya ie suci lagi yang menyucikan lagi yang makruh, itu ie yang musyammas. Artinya, ie yang terkena, pangan peue teuma terkena dengan sinar mata uroe, pat teuma terkena padanya ie. Dan hanya saja dimakruhkan orang akan dianya ie pada syarak, pangan peue teuma dimakruhkan dengan nanggroe yang seuuem, pat teuma pada bejana yang ditempelkan, kecuali bejana dua nakat. Karena bersih keduanya bejana dua nakat. Dan apabila dingin ia, ia niscaya gadôh lah makruh. Dan geupiléh oleh Imam Nawawi akan ketiadaan makruh hal keadaan itu mutlak. Dan dimakruhkan orang pula akan bersangatan dingin dan bersangatan panas. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi geupeugah lom disinoe teuntang pembagian ie. Pembagian ie nyan geubagi keupada peuet boh pembagian. Salah saboh daripada peuet boh nyan, yaitu ie suci. Ie nyan suci bak indroe jih. Lheueh nyan, ie nyan dapat menyucikan, jeuet tapeugleh hadas ataupun tamanoe-manoe junub disinan. Dalam apabila tapakai ie nyan, nyan hana makruh. Ie nyang lagée nyan rupa geupeunan deungon ie nyang mutlak. Ie nyang mutlak, ie nyang jiôh daripada kait lazim, yaitu kait nyang tidak dapat dipisahkan. Tetapi meunyoe kait nyang mufak, nyan hana mudarat, berarti hana masalah. Lagée contoh, ié saboh drom, rhot dalam nyan boh limeng. Asai hana mustakmal watée saat tacok boh limeng tersebut, maka ié nyan jeuet tacok. Nyan lagée contoh lom, ié mon, bak keuadaan ié mon nyan mutlak. Kenapa kan diyueb ié mon nyan na tanoh alias meujampu-jampu ngon lumut. Dan yang kedua yaitu ié suci dalam menyucikan. Dan tapakai ié tersebut meukruh. Pat teuma meukruh? Bak badan, tetapi meunyoe bak pakaian nyan hana meukruh. Ié nyang lagée rupa geupeunan deungon ié nyang musyammas. Arti jih, ié nyang ka lheueh keunong sinar mata uroe. Dan geumeukruhkan meunyoe dari segi syarak, yaitu bak nanggroe nyang su'um pada beujana nyang ditempelkan, kon bak beujana dua lakat. Seulaén beujana dua lakat, nyan berarti meukruh. Tapi meunyoe beujana dua lakat, nyan hana meukruh. Kenapa kan beujana dua lakat nyan emang ka beureuséh droe. Apabila meuseu ié tersebut, ié peue, ié musyammas nyan, ié musyammas nyan ka leupie hana lé su'um, maka gadôh meukruh. Meunyoe Imam Nawawi geupeugah emang ka hana meukruh seucara mutlak. Alian lom geumeukruhkan lom ié nyang bersangatan dingin, berarti ié nyang brat-brat that leupie dan ié nyang brat-brat that su'um. Iskal yang pertama, halaman 28. Wa huwal ma'ul mutlaqu an qaidin lazimin. Ci tulông boh makna teuka itu ina. Dan bermula dianya ié suci lagi menyucikan, lagi tiada makruh, itu ié nyang mutlak. Pane teuma mutlak? Daripada kait lazim. Daripada kait lazim. An merupakan salah saboh daripada huruf. Nok nyang pertama, peuet jih peujari sin. Meunyoe taboh makna jauh daripada, an qaidin lazimin, jauh daripada kait lazim jeuet. Apabila memang jeuet, peue ta berfaedah an nyan? Pertanyaan yang kedua. Ijtihad. Pertanyaan yang kedua, ié nyang na ikeue droeneuh, ié lagée bundaran HI. Ya. Nyan surah dan sebagai pertanyaan, ié peue nyang kamoe hana muphom? Asai ié mutlak, tapi karena ka meujampu deungon benda nyang suci, alian beujampu jih deungon le, maka nyan ié nyan hana tapakai lé, tapi ié nyan suci, tapi hana tapakai lé untuk meusuci. Iskal nyang keulapan. Halaman 29. Wasani tahirun mutahhirun makruhun. Nyan baréh jikeue kalimat makruhun. Isti'malihi au isti'maluhu. Isti'malihi. Pakon isti'malihi? Karena isti'mali nyan rhot kepada mudhaf. Mudhaf ilaih. Meunyoe mudhaf jih bak makruhun. Nyan isti'mali keu mudhaf, ha isim dhamir geubina di ateueh kasrah pada mahal jar geujok keu mudhaf ilaih isti'mali. Makruhun termasuk daripada isim maf'ul. Isim maf'ul takala ia jatuh sebagai sifat, ia beramal sama seperti fi'il dibina bagi majhul. Artinya, kalimat yang di depan daripada makruhun itu jatuh sebagai naib fa'ilnya daripada makruhun. Itu undang-undang. Ya. Jadi hanya sekian. Wallahu a'lam bissawab wa ilaihi marji' wal ma'ab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.